أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله الصادق الوعد الأمين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، بعثه الله تعالى بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، بعثه الله تعالى بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فتح الله به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه واستن بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. آمين، آمين، آمين. Wadjima zangu wa kiislamu, namnisamihi ha mara ya mwando, nimbushuriyeni usiku wema wa baraka. Niombe Mnyezi Mungu tabaraka wa taala jalla sha'nuhu, ike ho mahala nikao ndo mlio hanyu ntsi pia, nganyi harumwa hawa ya aman na hawa ya iman, bimashiatihi jalla jalaluh. Niombe Mnyezi Mungu tabaraka wa taala ike harikubalia za ibada ikao ndo razifanya o mwezi wa Ramadhan. Riombe Mnyezi Mungu tabaraka wa taala ike makati mema ya furaha na raha rayapvitsa harimwa mwezi wa Ramadhan, harimwa ze ntsihu za khairi, ha usoma Qur'an, ha uswali swala za masihu, ha uomba dua, ha utoa za sadaka, ze amali zo pia ngariombao Mnyezi Mungu tabaraka wa taala yazikubali, yarientsi zezo harimwa ye mizani yaheze ndjema zahatru, insha Allahu taala. Wadjima zangu wa kiislamu, ye darasa ya leo yinu, inu darasa bwana mkubwa. Ye darasa ya leo yinu, inu darasa ikao ngendo ya changer o uhayati waho. Ye darasa ya leo yinu ngendao yafanye bilan e namna udjoka ushinda ugarde zile ikao ndo waka ufanya o mwezi wa Ramadhan harimwa e mezi mirwadjine. Zabari, ngapvo mswiba mdziro. Ikao mswiba mdziro uwo, o wendji harimwasi si upartage o mswiba uwo. Reka hwandza, reka kudjandza, Mnyezi Mungu harambia harimwa e Qur'an ukana, وخلق الإنسان ضعيفا. Mwanadamu haumbwa mndru faible. Ayi, bimaana mwanadamu ye faible, surtout harimwa ze ndrongoo za kheri. Idhan, ngeladhimishiwao, harimwa ze ibada razifanya zontsi pia, o mwezi wa Ramadhan, holiho swala, holiho tsumu, nane zadunga yapvo zontsi pia, namnadje ye ila vitesse raibaliya o mwezi wa Ramadhan, namnadje ridjoka uzingare vitesse iyo, hata riwaswili Mnyezi Mungu tabaraka wa taala. Haukana, ngapvo wandru ikao, alhamdulillahi, o mwezi wa Ramadhani, wo uka harumwa jitihadi. Ha? Harumwa mwezi wa Ramadhani, wo uswali hakuyu, wo usoma Qur'ani. Bal ngapvo wandru ikao watimizi juzu ntsanu mwezi wa Ramadhani. O wandru wao, e mezi yapvira, kwadjaka uhundra wakati wasoma hata juzu ndzima, au sura ndzima. O mwezi wa Ramadhani, he ambiance, he nur, he baraka, wadjihundru o mwezi wa Ramadhani uwo, wasomo hitima ndraru, hitima nne, hitima ntsanu. Izo zontsi pia, ngapvo wandru ikao randzi nde ntswa idi uhundra leo, juzi raswali idi, uwaswili leo, ngapvo wandru ikao wasawa rantsi swala kwatsu swali. Rangu ndo wakati wandru waswali idi, ngapvo wandru ikao waziye swala kwatsu swali. Adhuhuri pviri, pvala nge harimwa ndrongo zahe. Lanswiri pviri, tsi hadja naye. Usiku pviri, kadjasoma Kur'ani, kadjatowa swadaka, kadjafanya amali ya kheri. Yaani, e cœur ketsushinda yamwambie ukana, tsipvuziziwa na funvu na kanilo omwezi wa Ramadhani. Yo nde mana ikao, wadjima zangu wa kiislamu, tsimwambiani ya ukana mastaajabu wa huyu, ngasina wanashe hatru, wallahi billahi zinstaajabisa. Tsistaajabu, tsihoziwa ne roho. Wanashe hatru rakada sina warimwa ze darasa. Wanashe hatru wa dini, rishuhudiao ye dini yahao, wakauvaa mabwibwi, wakaudjirengeza. E ngozo ndo wandru tso swali idi, wende washanje yala mafoto, wakawavaa yandro, e mafoto yahe misihiri, watria harimwa ze profil, e mafoto waka harimwa kheri, e mafoto ya la ilaha illallah, e mafoto yakaubali ya Kur'ani, e mafoto yatolwa yontsi pia, watria mafoto wabuwe mabele, mafoto wabuwe makapwa, mafoto wabuwa zenyile, mafoto, subhanallah. Ayi bimaana pvala, yaani, omwezi wa udjisitiri, ndo mwezi wa Ramadhani. Ama omwezi wadunga yapvo, baada wandru wadjo uro swali idi pvala basi wandru waliberewa. Ha? Ngariredjeo harimwa ze kapandigo, riredjee harimwa ze slim, riredjee harimwa, subhanallah. أين فائدة رمضان؟ إنما شهر رمضان. Mnyezi Mungu harambie Kur'ani ukana, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Mnyezi Mungu harambia ukana, شهر رمضان, omwezi wa Ramadhani, الذي kao, أنزل فيه القرآن. Mnyezi Mungu hadzubisiza, Mnyezi Mungu hasisiza mtrume ye Kur'ani. Zabari, هدى للناس, idje ye Kur'ani iyo, idje ike wokofu, yokowa wanadamu, iwokowe harimwa hindri, iwatowe harimwa maasi, iwatowe harimwa, yaani, wa ufujar, iwatowe harimwa maasi mbali na mbali, iwapvehe harimwa ye guide. Iwapvehe harimwa ye guide. Pvanu ye objectif yahe Kur'ani, ye Kur'ani iyo, ikahudja idje ri éduquer, ikahudja idje ritowe harimwa malezi mayi, ikahudja idje ritowe harimwa shilahidza, ikao ndo rakanisho, shiripvehe harimwa nuru. Yo nde mana ikao, Mnyezi Mungu harambia harimwa Suratil Baqara yokana, الله ولي الذين آمنوا. Mnyezi Mungu nde wambo, الله ولي الذين آمنوا. Mnyezi Mungu wo nde dhwamana yaho wandru ikao ndo wamuamini. Zabari, يخرجهم من الظلمات إلى النور. Mnyezi Mungu wo nde mwinyi utowa owandru ikao ndo wamuamini, Waislamu, walo na imani, nguwatowa harimwa hindri, nguwatowa harimwa من الظلمات, harimwa shehidza, إلى النور, harimwa ye nuru, harimwa ye nuru yahe Kur'ani, harimwa ye nuru yaho wema, iyo nde objectif yahe Kur'ani. Haizo Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, جل جلاله عما نواله, ngurambio harimwa Kur'ani, شهر رمضان, omwezi wa Ramadhani, الذي kao, أنزل فيه القرآن, Mnyezi Mungu hautamani, hatsungua omwezi uwo, hadubisa ye mirongozi mitukufu yahe, na nde Kur'ani. Zabari, هدى للناس, ye Kur'ani iyo, idje ike guide, idje ike nuru, idje ike nuru, idje ike sibabu, irende, iritowe harimwa ujinga, iritowe harimwa maasi, iritowe harimwa zila ndrongo ikao, ridjimile harimwa izo, Mnyezi Mungu katsiradhi nizo. وبينات من الهدى والفرقان. Mnyezi Mungu ngurambio ukana وبينات, idje ibenuwe za halali ne za haram, idje ibenuwe ze ndjema ne zembi, idje ibenuwe eze ladhimishwa rensha harimwa izo. Ha? وبينات من الهدى والفرقان. Iyo nde objectif yahe Kur'ani. Haizo, ye mndru yaelewa, ya ukana omwezi wa Ramadhani, mwezi wa ibada, mwezi wa sadaka, mwezi wa ufanya amali ya heri, ama omwezi wa Shawwal, mwezi wa kapandigo, omwezi wa Shawwal, mwezi wa kapandigo, mwezi wa slim, mwezi wa mapostera, mwezi wa hindri, wa maasi na Allahu aalam. Izo apvo helewa nayi, apvo etsumu yaho ketsina maana, hauka kudjaelewa efasiri yahe tsumu. Wa inama ye tsumu, ile ika hudja ike hindri, idje ike mbinga, ya urisaidia, rishange ze comportement ikao ndo rilo nizo, za kayambi, ha? Rishange emalezi madziro ya kamayi, rishange zila twabia mbi za kambi, ili tsena riparise hindri, riparise moral, riparise éducation ndjema, harimwa ye mezi mindrwadjine, rigarde ila vitesse uyo uyo, ya uabudia Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, جل جلاله عما نواله. Haizo, emndru yaelewa, ha? Ya ukana e Ramadhani, wa usiku basi, wa urenda, waabudiye Mnyezi Mungu subhanahu wa taala, she yadunga yapvo, yo mezi ambiance, wo haelewa nayi. Watukufu, haina mndru yafunge tsumu ya Ramadhani, neshile hadithi inu. Haina mndru yafunga omwezi wa Ramadhani, ha? Ya utimizi, Mtrume ngurirongozo, ngapvo wandru wafanya adjiri zindji. Mtrume ngurambia ukana ngapvo wandru wendji, maudu siku ya kiyama ngwadjo ubalia milima ya adjiri na thawabu ubangweni kiyama. Surprise. Wallahi al-azim ngawe na intérêt ya huishiliya hadisi inu. Wallahi al-azim, wallahi alladhi la ilaha illa ghairu, nganilapvo na Mnyezi Mngu tabaraka wa taala, alladhi biyadihi, ikao Mnyezi Mngu uwo, harimwa ye force yahahe, nde yazingara ze mbingu, ne zipvandre za ntsi, ne umiliki ze ndrongoo zontsi pia, ngawe na intérêt ya huishiliya hadisi inu. Eka kweli ngawe na iman, eka kweli ngoreleyo ye maudu siku ya kiyama, ngoreleyo maudu siku ya kiyama uswida marufu, ngawe na intérêt ya huishiliya hadisi inu. Eka ngawe na twamaya, ngwandzo maudu siku ya kiyama utsende marufu, maudu siku ya kiyama utsende wa regretter, wallahi al-azim, ishiliya ye hadisi inu, ba hama Mtrume sallallahu alayhi wa sallama, ani nguriono, nguyenshe makati yanu, Mtrume ngutretro. Mtrume ngwambo, harimwa hadisi yarengwa ni Thauban, ani Nabii sallallahu alayhi wa sallam. Thauban ngurambia ukana, hakika bwana Mtrume sallallahu alayhi wa sallama ngurelezo, ngurisomeso, ngurirekebesho, ngurirambiyo. E Mtrume ngwambo, Mtrume ngurambia ukana hindri, لأعلمن أقواما من أمتي. Mtrume ngurambia ukana, ngwambio Thauban ukana, nganimwambioni wandru, nganimwambioni groupe, harimwa umma wahangu, ye groupe yo irende. Mtrume ngurambia ukana ngapvo groupe, ye groupe iyo, yo groupe ya la khasara, yo groupe ilo harimwa khatwari, yo groupe ikao ngiyo harimwa shida, ngiyo harimwa khatwari, ye groupe ndayi? Bo mtru haraka urambiye. Eka ngasi harimwa ye groupe iyo, ripveze ritawe. Bo mtru, pveza urirekebeshe. Bo mtru, pveza urambiye. Eka ngasi mengoni mwa wandru ikao ngwavumbulwao harimwa ye groupe iyo, ripveze ritubiye, ripveze ritawe. Bana karitsuhandza bo Mtrume, ridje rike harimwa ye groupe ya mbiyo, harimwa ye groupe ya mafitsiyo, harimwa ye groupe ya khatwari iyo, karitsuhutadjia ridje rike harimwa ye groupe iyo. Mtrume ngwambo ya ukana, ye groupe iyo, يأتون يوم القيامة بحسنات أمثال جبال. La ilaha illallah. Mtrume ngurambia ukana ye groupe iyo, ngedjo hudja maudu siku ya kiyama, ngedjo ubalia milima ya adjiri. Milima, des montagnes de hasanat. Allahu Akbar. Ayi, bofu. Naam, ye groupe iyo ngedjo ubalia milima ya adjiri, milima ya thawabu. Ehe, ye milima ya thawabu iyo ngiyo na maana, kwetsina maana? Mtrume ngutretro. Mtrume ngurambia ya ukana, لأعلمن أقواما, nganimwambioni ya ukana ngapvo groupe. Ye groupe iyo, من أمتي, harimwa wo umma wahangu, يأتون يوم القيامة بحسنات أمثال جبال. Ayi, ye kaumu iyo, ayi bimaana ye groupe iyo, ngedjo ubalia ndjema zindji, ngedjo ubalia fadhila zindji, sawa na milima. Ye baada yapvo, Mtrume ngurambia ukana hindri, فيجعلها الله عز وجل. Mnyezi Mngu ngudjo renga ye milima ya adjiri iyo, ye milima ya thawabu iyo, هباء منثورا. Mnyezi Mngu ngudjo irenda هباء منثورا. Mnyezi Mngu ngudjo renga ze adjiri izo, yende yazilatse. Mnyezi Mngu yamba ukana ze adjiri zinu zontsi pia, ntsina haja nizo. Ze thawabu zinu za mafitsi, ze thawabu zinu namwende nizo. Mnyezi Mngu ye milima ya adjiri iyo, idjo ubaliwa no wandru wao, maudu siku ya kiyama, Mnyezi Mngu ngudjo irenda هباء منثورا. La ilaha illallah. Ngawe na intérêt ya huishiliya hadisi. Ngawe na intérêt ya huishiliya hadisi. Ngawe na intérêt udjuwe groupe iyo. Ngawe na intérêt udjuwe ye groupe iyo. Eyo ndayi? Owandru wadjo uka ubalia adjiri, wabalie thawabu, wabalie milima ya thawabu, milima ya adjiri. Maudu siku ya kiyama, Mnyezi Mngu tabaraka wa taala ngurengo ze thawabu izo, ngurengo ze adjiri izo, yazifanye هباء منثورا. Mnyezi Mngu nguzilatso, ngwambo ntsina haja nizo, ne ze thawabu izo, ne ze adjiri izo. Basi wakati Thauban yaishiya omrongozi uwo, hamba, يا رسول الله، صفهم لنا. La ilaha illallah. Thaubani, e swahaba, wakati yaishiya Mtrume yamba, Thaubani ngwambo ukana, يا رسول الله، صفهم لنا. Bo mtru, riswifie owandru hindri. يا رسول الله، صفهم لنا. Bo mtru, rambie ze swifa za ho wandru wao. Ewo wandru hindri? O wandru wadjo ubalia tumu, wabalie swadaka zindji, wabalie ndrongo zindji, wabalie thawabu zindji, sawa na milima. Mnyezi Mungu yende yairejeté, yaifanye هباء منثورا. Thauban hamba ukana she, ngebidiyo nibue mashishiyo, niuzise Mtrume alayhi swalatu wassalam, yarisifiye owandru wawo riwadjuwe. Bo mtru, ngaritsahao urisifiye, ridjuwe wandru wawo, e wo ndo nando, e ngasi yapvo, e kartsi yapvo, yo nde mana namba ukana, ngawe invité harumwa e darasa yinu. Yo nde mana namba ukana, buwe mashishiyo wishiliye. Yo nde mana namba ukana, tuliliya wishiliye, be ndrongoo yo tsi nde ka mndru afungwe tsumu ya Ramadhani. E ndrongoo yo, ما بعد رمضان, baada yahe Ramadhani, ehe, ye udjimila harumwa ndrongoo hindri. Mtrume alayhi swalatu wassalam, ngutowo ze swifa. Mtrume ngurambiya ukana hindri? Ha? Mtrume ngurambiya ukana hindri? جلهم لنا ألا نكون منهم ونحن لا نعلم. لا إله إلا الله. Thauban ngwambo ukana, ye masikini, ye masikini, ketso kapvo ngasi harimwa e gurupu iyo, nasi karitsudjuwa. Inda ngaliye maswahaba, enamna ikao ndo wakaya, enamna maswahaba wakaurindinda. Thauban ngwambo ukana, yo ajali bo Mtrume. Mnyezi Mungu nadjaanlie ka, karitsi mengoni mwe gurupu iyo, ha? Ridjihadayao ya ukana pvala sisi ndo kina, na pvala ngasi harimwa hatwari. Thauban, nge mhara, ngwambo mtru, ashe, bo mtru, yo ndrongoo ndziro. قال, Mtrume ngwambo ukana, إنهم إخوانكم. لا إله إلا الله. Badi Mtrume kwa ngwambo mdru djibiwa. Wallahi billahi, ika Mtrume ngwelezo. Ika Mtrume ngwelezo, yani, mdru santi hama Mtrume, mdru ikao ngena imani, nguishiyo ze hadithi za Mtrume, enamna zisifuo, enamna zelezao. Baisho mdru ikao katsina faswaha. Baisho mdru ikao katsina faswaha ya hweleza, sha eka Mtrume ndo urongoa, eka yo hadithi ya Mtrume, mdru urindinda mbapvi. Mdru ulo na imani, yavumbulwa ndrongoo hama ndezi, ye urindinda, ye utremble, ye imani yo udiha, omwo udiha, tsi pvo nde, ye tsi fude, eba ngami yapvo, eba ntsi yapvo, kayiri nipveze nishiliye, nidjuwe, eka ngami yapvo, eka ntsi yapvo. Basi Mtrume ngurambiya ukana, إنهم إخوانكم. Wao wananyanyi, لا إله إلا الله. Wao ndo wananyanyi, o wandru wadjoka urejetewa maudu siku ya kiyama. O wandru wadjoka urejetewa maudu siku ya kiyama. Ze adjiri zahao, sawa na milima, sawa na majabali ya montagne. O wandru wao, Mtrume ngurambiya ukana, إنهم إخوانكم. Wao ndo wananyanyi. لا إله إلا الله. ومن جلدتكم. Ikao, mpvuha harimwa fami ndzima, harimwa kabila ndzima, harimwa ntsi ndzima, harimwa, yani, régime ndzima, harimwa kutumu ndzima, wao wananyanyi. Ikao, hata wakati mdjo waona maudu siku ya kiyama, ngamdjo ubizari. Wallahi al-azim, maudu siku ya kiyama, mdru ngudjo ona mdru harimwa mdro, mdru ado djishangaza. Kopi, ye wola ndjakado muna udarasani. Pvanu ngamono nayi hao pvanu dje, wola hado ko darasani, wola hado towa swadaka, wola haka udo funga tsumu za suna, wola kadha. Yani, ngapvo wandru wadjo djishangaza. Haukana maudu siku ya kiyama, Mnyezi Mungu kana kaufanya mzaha, Mnyezi Mungu kana kauteza, basi ngapvo wandru wadjo ona bizarre. Kopi, wola hado ko darasani. Ayi, iba wola rende. Wola rado ka pvadzima, wola rikodo commenter, wola rika udo partager, wola kadha, wola kadha. Oui, hako darasani. Oui, haka utowa swadaka. Oui, sha kutsudjuwa eza kasheha. Cache cache. Ngapvo cache cache, kutsudjuwa eza bandaya. Yo nde mana ika mlo kana, bwe mashishiyo, wishiliye. Wishiliye zo kaudo Mtrume yahamba. Mtrume ngurambiya ukana, ha? ومن جلدتكم ويأخذون من الليل كما تأخذون. لا إله إلا الله. Wao, wo urenga ye masihu, hama nde namna mrengao ye masihu. ولكنهم أقوام إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها. لا إله إلا الله. Mtrume ngurambiyo, لا إله إلا الله, ishiliya. Ishiliya, ishiliya. O wandru wao, wo ndo wandru ikao, wo huishiliya zila zaharamishiwa. Wo huishiliya zila ikao ndo ziharamishiwao, wabandaya warende, wazifanya. Harumwa mwezi wa tsumu, rikana wandru wendji. O wandru wao, wakaupvishiya, wadodjo darasani, wepva mabwibwi, wepva mabwibwi yahao, wekaza, booster, nde tsumu, swadaka, kadha. Pvala nde tsumu basi, pvala nde tsumu basi. E tsumu iroha, humona pveka pandigo. والله العظيم، إن العين لتدمع. Wallahi, e matso, ngatsushinda ya supporter. Tsiono wanawashe. Hata mi tsido djishangaza. Sema, subhanallah, ewa ntsi daula raka dao, ndasi na harumwa ze darasa. Eza djiri ndri, rika harumwa ze darasa, riroshofe ze iman, riroshofe ze iman, riroshofe ze iman, ririfanya amali za kheri, swadaka, usoma Kur'ani, ushila mawaidha. Namna djo usiku wa idi, o usiku wa idi yafanya, yapvaka pandigo. yabuwe mabele, yabuwa zenyile, yapublie mafoto, yabuwa miziki, yentswaidi miziki ho dahoni. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أين الإيمان؟ Ye imani ngiyo ndahu? أين الخوف من الله سبحانه وتعالى؟ Ha? Ye hora Mngu ngiyo ndahu? Ye ila imani rakanayo ngiyo ndahu? Ha? Ye ila imani rakanayo ngiyo ndahu? Yo nde mana ikao Mtrume alayhi swalatu wassalam harambia ukana, أحب الأعمال إلى الله أدومه. Mtrume ngurambio ya ukana ye kheri ya amali nde mndru yafanya mbapvi ntiti ya continuer. Naam, nde mndru yazingara mbapvi ntiti ya continuer. Sha tsi ndo le ikao nguswali leo harantsi maudu. Hafungu leo harantsi maudu. Sha haina mbapvi ikao ndo yadjimila harimwa iyo, ye huizingara ndro, ye huizingara ndro. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Watukufu, watukufu. Ngapvo wandru walo na imani ikao ye imani iyo ya mastaanjabu. Imani ya mastaanjabu. Juzi pvanu ngapvo mdzadze yanipara, yandisolila, mdzadze ngulilo. Allahu Akbar. Ummun, mdzadze, wo katsina doktora, wo katsina doktora, wo kadjahundra magistère, wo tsi fundi, mdzadze simple. Walakini ngena doktora ya imani. Ismahuli ngena doktora ya imani. Ngena doktora ya imani. Mdzadze kadjenda likoli, kadja, sha ngena doktora ya imani. Namnadje, hanipara. Bo fundi, tsirendeha mnafiki. Bo fundi, tsirendeha mnafiki. Tsamba swala Muhammad bo mdzadze. Izo kazamba, hamba bo fundi, tsirendeha mnafiki. Bo fundi, sa tsirendeha mnafiki. Tsamba eza djiri ndri. Hamba bo fundi, tsirendeha mnafiki. Nisaidie, eza djiri ndri bo mdzadze. Izo kazambwa. Hurendeha mnafiki, izo kazambwa. Hamba bo fundi, ndjapvirwa ne takbiratul ihrami, rangu ndo mwezi wa tumu wandisa, hata ndje ntimize tumu, ndjarate swala ya djamaa, ze swala zontsi pia tsike uzirenga à l'heure. Allahu Akbar, eza djiri ndri, hamba bo fundi, leo yinu, tsipvirwa ne lanswiri, tsika hwiswali baada wandru, baada lera mbili, wandru wadhini. Bo fundi, ngamwandzo msaada. E mdzadze washemeza hama mwana mtiti ngulilo. Halili. Tsimwambia ukana هذا دليل على إيمانها، إلى إيمانك. Tsa bo mdza. Bo mdza. Subiria. Ba iyo ngeonesao ye imani ulo nayo. Wandru wadjine, watso uswali, warantsi ye swala, watso uhisi ya ukana pvala ngwarendao nayi. Watso uhisi ya ukana pvala wapvuziziwa. Watso uhisi ya ukana pvala, yani warantsi amri mongoni mwa ze amri za Mnyezi Mungu tabaraka wa taala. Ama wewe bo mdzadze, hupvirwa ne lanswiri, hupvirwa ne lanswiri, huregrette. Hupvirwa ne lanswiri, ngotaabiho. Hupvirwa ne lanswiri, ngawe hama hufiwa ne mwana haho mhuyu. Hata e mwana haho, eka hafu kudjadjolila shidumbiyo isho. E mwana haho mhuyu, eka hafu kudjadjolila shidumbiyo isho. Haizo, هنيئا لك أيها الأم المبارك. هنيئا لك, uzade bo mdzadze. Thumma uzade bo mdzadze. Hamba bo fundi, namnadje ndjoka utubia hosoni Mnyezi Mungu tabaraka wa taala. Mdzadze, ngwandzo yatubie, ha ukana hapvirwa ne shipvindi sha lanswiri. Kadjarantsi ze swala ndraru, au swala nne, au swala ntsanu, hapvirwa ne shipvindi sha lanswiri, ngwandzo namna yadjoka utubia hosoni mwa Mnyezi Mungu tabaraka wa taala. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Pvamwedja yapvo, ngapvo wasarandze ntswaidi waziye swala watso uswali. Rangapvo wandru ikao hata nde, randzo wakati wandru waswali idi, pvala basi wende congé, basi warantsi za ibada, hama Mnyezi Mungu, wo nge harimwa Ramadhani basi. Hama Mnyezi Mungu, weye uka harimwa Ramadhani, sha harimwa mwezi wa Shawwali katsi yapvo. Hama Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, yariamrisha riswali mwezi wa Ramadhani, wotsi nde Mnyezi Mungu waye, yariamrisha riswali harimwa mwezi wa Shawwali. Haizo, أيها المؤمن العابد التقي الصادق الأمين. Ye wewe bo mwana, wa mwanadamu, Isilamu, mra Mungu, djuwa ye ukana Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, في كل وقت وحين, harimwa ze période pia, ne makati yontsi pia, Mnyezi Mungu nge yapvo. Mnyezi Mungu nge harimwa mezi yontsi pia, nge harimwa ye maha yontsi pia, kapvatsi mwaha yaliyo na mwaha yatsiyo, Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, ngurambiyo harimwa Kur'ani ya ukana, واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Mnyezi Mungu ngu Ngwamwambiyo Mtrume alayhi swalatu wassalam, ya Muhammad, yewe bo Mtrume, واعبد ربك, abudiye mfomi waho, حتى يأتيك اليقين, hata e mauti idjo hudja. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Eka Mnyezi Mungu ngumwambiyo Mtrume, ya ukana bo mtru, abudiya Mungu, uniabudiye, hata wakati ye mauti idjo hudja. Yo nde namna lazimishiwa haina mdzima ndasi yakaye, baina yahahe na ndo na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na udjimiliya hosoni mwa izo ikao ndo Mnyezi Mungu yaamrisha. Na mwishiliye zidja wapvasa inu. وأثر علي رضي الله عنه. Na mwishiye mrongozi wa mdzima mongoni mwe maulamai waho umma, Ali ibn Abi Talib. E ngurambiyo. Ali ngurambiyo ya ukana. Ali ibn Abi Talib ngurambiyo ukana: كونوا لقبول العمل أشد اهتماما. لا إله إلا الله. كونوا لقبول العمل أشد اهتماما منكم بالعمل. لا إله إلا الله. Ali ngurambiyo ya ukana, Ali ibn Abi Talib ngurambiyo ya ukana, namdoka na hamu ya ukana eba Mnyezi Mungu ngudjo kaukubali zila rafanya, mtsidjo angaliya zile ikao ndo mwafanya. لا إله إلا الله. Na yo conseil nkuu, Ali ibn Abi Talib رضي الله تعالى عنه وأرضاه, ngurambiyo ukana, كونوا, namkaye, لقبول العمل أشد اهتماما, namdoka wahara, mwedjipoze ma question. Epvala izo nafanya mwezi wa Ramadhani, epvala Mnyezi Mungu azikubali, au kadjazikubali? Eba pvala ze swadaka nazifanya, Mungu azikubali, au kadjazikubali? Eba pvala ye Kur'ani, ze khitima nazisoma, e Mnyezi Mungu azikubali, au kadjazikubali? Eba pvala zila nafanya kadha, Mungu hazikubali, au kadjazikubali? Utsidjo angaliya zila wafanya. Angaliya, utsidjo amba ukana, we, alhamdulillahi, wandru, ngapvo mndru yanambia ukana bofu. Apvo basi sa tsivuku, tsimwambe urende, huvuku urende. Hamba apvo tsivuku, tsambe za djirindi, hamba bofu, hayi, tsivuku. Haukana pvala mrambia ukana mtrume amba ukana, ye, o mwezi wa Ramadhani, o mwisizoni wandru ngwarelwa uhule no mndro wa jahannama, wandru ngwasamihilwa makosa. Oui, izo kweli. Sha utsidiwaze ukana, baada wasamihilwe makosa, baada wasamihilwe makosa wayafanya yontsi pia. Ha? Hudje ntswaidi, hudje ntswaidi, hudjirende, hudjieni ha Facebook. Hwandiso publier mafoto. Ngamredjezo. Wallahi al-azim, wallahi al-azim, ngamina furaha nkuu. Wallahi ngamina furaha nkuu, na mdru atsidjo tesheya mdru. Wallahi ngapvo wandru ikao wo utesheya mdru, sha kutsudjuwa o mwiso wahaho hindrini. Kutsudjuwa e destination hindrini. Ngapvo mwanamshe, e mwanamshe wakauvaya nayi, e mwanamshe wakauvaya nayi hata, hakauvaya nayi, hakauvaya hata kiloti, kiloti, hakauvaya kiloti ya itire mafoto, idubisa Facebook, hakauvaya nayi. Sha, eka Mnyezi Mungu ngwandzo okwe mdru mwahe, kapvana mdru shindo ndjia. Ani zo kweli mdru ando kamhara, ba mkinishiha amani zo mtrume yahamba, eka Mnyezi Mungu ngwandzo ya guide mdru, kapvana mdru shindo hamenye izo ikao ndo Mnyezi Mungu yandzao. E mwanamshe uwo, e mwananya, hakana mwananya, e mwananya ndo mpara. Kuna la shetwani, kuziya ze mavazi mayi, kuziya kadha. Kwishia, haina mdru maudu siku ya kiyama ngiyo na konti. Eka wewe, ngawe djaula, yo tsa mfera hangu. Eke, ngodjo djauke djaula, haina mdru ngena shiyo shahahe, tu vois, hein? Mimi, on est en France, ils nous payent laïque, d'accord? On est en France, on n'est pas aux Comores. Aux Comores, on peut mettre de boui-boui, mais en France, non, chacun pour soi. E mwananya amba ukana yewa, chacun pour soi. En France, chacun pour soi. Chacun pour soi en France. Ah. Basi, e mwananya wola, hatsodo mpartager ze video, hatsodo mpartager. Haina wakati pvwafanyilwa darasa, yetso mpartager. Haina usiku, pvwafanyilwa darasa, yetso mpartager. Usiku yo tsika ufanyisa darasa na kahwelezo mro. Darasa na kahweleza omro wa jahannama, hapartagewa. Tsika hweleze hatwari haye mafoto. Basi, Mnyezi Mungu apvo yakandza ya mwokowe, haende habule video, haishiliya, haishiliya. Basi haishiliya hata ye matsozi ya mroha, hani ha tremble, haroha madjifiri, ha transpire, hauzise mwananya. Ngamwandzo unike ye numéro ya Abu Zainu. Ngamwandzo unike ye numéro ya Abu Zainu, vite! E mwananya shangayi, Abu Zainu, eza djiri ndri? Hamba ngamwandzo ye numéro ya Abu Zainu, le plus vite possible, ngamwandzo ye numéro ya Abu Zainu. Hamnika. Hamnika e numéro yangu. Ngami ho salon, tsishiya isoni. E telefoni isoni, tsidjusa. Allô, salam alaikum. Wa alaikum salam. Yewe Abu Zainul Abidin, tsamba ndami, mi fundi Abu Zainu. Eza djiri ndri? Ngapvo zadjiri? Hamba bofu. Bofu, tsishiya darasa leo, ngamwandzo nidjuwe. We ndo watowa darasa iyo? Tsamba ndami, ndami natowa darasa iyo. Eza djiri ndri? Hamba bofu, izo kweli, haina mndru yanangaliya, ramwana, haina mwanamme yanangaliya, yanangaliya harimwa foto. Harimwa foto, nadubisa Facebook, ngamina madhambi. Tsamba naam, ngawe na madhambi. Bofu, izo kweli, o wanawashe wendao hawazi, maudu siku ya kiyama, ngwadjo uzingaro, watrilwa silisi, wadubisiwa harimwa mndro wa jahannama, wadovuzisiwa, no harimwa adhabu. Izo kweli, tsamba izo kweli. Hamba bofu, ngamwandzo nidjuwe namna ya utubia. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Bofu, ngamwandzo nidjuwe e namna ya utubia. Nde namna ya utubia. Sha kabla ya raha wedja neleza bo fundi, ngamwandzo uneleze mbapvi ya adhabu ya kabrini. La ilaha illallah. Enda ngaliye mndru ikao Mnyezi Mungu hamwandza. Enda ngaliye ye mndru ikao Mnyezi Mungu hamwandza. Hamba bofu, kabla ya raha wedja nambiya, wedja neleza ye namna ya utubia, ngamwandzo unambiye mbapvi ye adhabu ya kabrini. Tsandiso mweleza ye adhabu ya kabrini, ye namna mndru yafao, ye namna zidjiriyo, ye malaika, Munkar wa Nakir, ye adhabu, ye nyoha, ye wakadha wakadha. Handiso lila. Zililo, bofu basi. Bofu stope, bofu stope, bofu stope, izo zililo. Hamba bofu, ngamwandzo apvasa inu deuxième étape. كيف أتوب إلى ربي؟ Namnadje ndjo ka utubia hosoni mwa Mnyezi Mungu tabaraka wa taala? Namnadje nidjo ka utubia hosoni mwa Mnyezi Mungu tabaraka wa taala? Takbir. Allahu Akbar. Tsimwambie ukana hotubia, c'est le plus simple. Ma sœur, hotubia, c'est simple comme on dit bonjour. Edje, tsamba ya mwando ngebidi ondo wazime mafoto. Ngebidi ondo wazime mafoto, wazime ze video, wazime mafoto yontsi pia. Hende hazime mafoto, hatowe mafoto ya mafitsi, hatowe mafoto pia, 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 pia. Hamba bofu, sisa tsifanye étape ya mwando. Tsitowe mafoto, navaya nayi, ze video. Hamba bofu, sha ngapvo zilo ndziro, ngamina video zilo YouTube. Ngamina video naka harimwa ikumbi, naka harimwa bali, nilo YouTube bo fundi. E mdjo ka ufanya? Ze video izo tsi ndami nazipublier. Ze video izo ngizo YouTube, za ukumbi, za bali. Bofu, iya bwe solution hindri? Tsamba Mnyezi Mungu tabaraka wa taala arhamu bika. Mnyezi Mungu wena irumbi. Mnyezi Mungu wena irumbi. Andisa utubie randzi. Ye udjo udotsa heza dunga yapvo. Ndizo, tsimwambia ye shartu ya pvili, ngebidio uregretter. Ngebidio uregretter. Ngebidio uregretter zembi wafanya. Uregretter haina dhambi walifanya. Uregretter, ulile, eka ngodjo shinda ulile, harimwa ye makosa wayafanya yontsi pia. Hamba bofu, ngamfikiri ukana zililo nazilila, kasina ndizo. Haregretter, hatubia. E ya raru, utsiredjei maaswi yala tsena. E ya raru, utsiredjei ye maaswi yala tsena. E ngamdjo zadjiri. E mwanamshe uwo, hamba bofu, pvanu ngapvo ajali, pvanu hata e Fatiha mi kayidji. Bofu, ngamwandzo naniso swali. Ngamwandzo naniso swali. Bofu, ngamina ze tsumu nazifunga, ndjaparo funga tsumu. Bofu, ngamina maha mine ya kamili, ndjarafunga tsumu. Ngamtsodunga ubovishi. Ha? Tsia, bofu, ngamina maha mine, ndjafunga tsumu. Ngami harumwa tabu, na mashaka. Bofu, nisomese namna ya uswali. Ya hotawaza, ntsudjuwa hotawaza, ntsudjuwa Fatiha, ntsudjuwa hindru. Tsamba ngawe na WhatsApp? Oui. Tsende tsandiso fanya ze audio. Tsimsomesa ye Suratul Fatiha. Haka udo répéter. Haka usome Suratul Fatiha. Suratul Fatiha hamsomo. Hamba bofu, nisomese ze kulu. Kul Allahu Ahad. Kul a'udhu birabbil falaq. Kul a'udhu birabbin nas. Nisomese ze kulu. Hasomo ze kulu. Bofu, ngamwandzo unisomese ye manunio. Tsimsomesa. Bofu, ndeze tsumu. Basi, wallahi l'adhim, e mwanamshe uwo hamba bofu, ngamwandzo nisome hitima o mwezi wa Ramadhani. Inu nde ya mwando nidjoka usoma hitima. Ngamwendo nahule mswahafu, hende hahulu mswahafu wa phonétique. mswahafu wa phonétique, hadja handisa usome hitima. Hasomo Suratil Bakara mtimizi, basi o usiku yasoma Suratil Bakara, hamba bofu, o usiku unu, undo usiku ikao, yaani harimwa ze ntsihu ndjema zanipviriya harimwa uhayati, kapvatsi djo usiku unu bo fundi, tsitimizi Suratil Bakara, unu usiku wa souvenir. Usiku wa souvenir bo fundi, usiku ikao, un jour inoubliable. Basi, e mwanamshe uwo, yatsuka udjuwa hata alhamdu, yatsuka udjuwa hata alhamdu, apvasa inu rizambao, hasa hahifadhwi o mwezi wa tumu kamili, hahifadhwi juzu amma, hahifadhwi ye namna utawaza, hahifadhwi ndrongoo zindji zahe dini, apvasa inu hadjimiliya. Engoshindwa, engoshindwa ni mdru ikao yaka harumwa bali, engoshindwa ni mdru ikao haka harumwa concert, engoshindwa ni DJ, ha? Mwanamshe yaka star, yaka DJ, nguhushindo, ha? Yasome hitima ya harumwa, yasome hitima mwezi wa tumu, yapvayao, yahende harenga ze nguo yakanazo, ze siri, ze slimu, hazitra mdro. Hazitra mdro, apvasa inu ngepvo Mngu dju, nguabudiyo Mnyezi Mngu tabaraka wa taala, na unadi Mnyezi Mngu jalla wa ala, na ushila ze mawaidha, na utowa sadaka, na udjimiliya hosoni mwa Mnyezi Mngu tabaraka wa taala. لمثل هذا, ye mfano mwe mwanamshe uwo, فليتنافس المتنافسون, wandru na washenkeze, Mtrume harambiya ukana, وإن الرجل، لا إله إلا الله. Mana ngapvo wandru, nga tsitowa sadaka, tsifungu, tsifanya kadha wa kadha, na mwishe Mtrume. Mtrume ngurambiyo surprise. Mtrume ngwambo ukana, وإن الرجل, hakika mwanadamu, ليعمل بعمل أهل الجنة. Mwanadamu yodjo ufanya amali ndjema zindji, haswali ha windji, hafungu tsumu zindji, hafanya kadha zindji, hafanya zindji hindri, hata ye dernière minute, لا إله إلا الله. Mtrume ndo rambiyo, hamba ukana, وإن الرجل, hakika mwanadamu, ليعمل بعمل أهل الجنة, ye ufanya amali ndjema zindji hata, حتى لا يكون بينه وبين إلا ذراع, hata pvwabakisha mna segondi mdzima na ye undjiya mbepvoni. Imagine, mdru yaswali, hafungu tsumu, hasomo Kur'ani, pvwabakisha mna segondi, mna segondi na ye undjiya mbepvoni, فيسبقه الكتاب. فيسبقه الكتاب. Eshiyo shibadili, hafanya mna ndrongo mtiti, haheza Mnyezi Mngu siu, hende mroni. لا إله إلا الله. Wo Mtrume ndo wambo, yapvo mdru nake mhara. Mana mkinishiha, yaani, wakati ikao nde mauti djo hudja, ufanye mna ndrongo mtiti, mna dhambi mtiti, Mnyezi Mngu ahe usiu, wende mroni. Apvo tsi ndo amba ngawe swiri, ndo ukaya. Umar, لا إله إلا الله. Namwangalie namna ikao nde maswahaba wakauria. Namwangalie namna ikao nde maswahaba wakana iman. Namwangalie namna ikao nde maswahaba wakana iman. Umar hamba ukana, eka Mnyezi Mngu maudu siku ya kiyama. Umar ndo wambo, hamba ukana, eka maudu siku ya kiyama, Mnyezi Mngu tabaraka wa taala harumiza wo wandru walo bangweni kiyama, hamba nyi wandru mlo bangweni kiyama, namndjiye mbepvoni piya, badi mdru mdzima, لظننت أنني هو. لا إله إلا الله. Umar hamba ukana eka Mnyezi Mngu tabaraka wa taala, maudu siku ya kiyama, harumiza o wandru walo bangweni kiyama wontsi piya, wandjiye mbepvoni, badi mdru mdzima, Umar ngwambo ukana لظننت أنني هو, tsidjo dhwaniya ukana wo, mimi nde mdru wo uvumbulwa. Tsidjo dhwaniya ukana wo ndami, ndo naka uvumbulwa. Tsidjo dhwaniya ukana, mkinishiha wo ndami. لا إله إلا الله. Harumwa version ndrwadjine, Umar ngurambiyo ukana, eka tsitriya o mdru mdzima mbepvoni. Eka o mdru mume undjiya mbepvoni, o mdru mshe nguo pvondze, ndjadjo kana twamaya ya ukana ngamdjo ka undjiya, tsi mpaka ye mindru yo mili ndjiya mbepvoni. Takbir, takbir, Allahu Akbar. Wo Umar, wo ndo le ikao Mtrume hambushuriya mbepvo. Wo ndo le ikao Mtrume hambushuriya ye mbepvo. Mtrume halala tabirini, Mtrume halala tabirini, haono hama nge harumwa ye mbepvo. Namwishiye. Mtrume halala tabirini, hama haka uvisite ye mbepvo. Baada yapvo Mtrume haono mwanamshe uliyo mbepvoni, e mwanamshe ula ngutawazo. رأى جارية تتوضأ. Mtrume haono mwanamshe, mwanamshe mwema, udjiso, ha? Nge mbepvo, harumwa ye mbepvo, ngutawazo. Harumwa jumba kuyu, harumwa jumba kuyu, jumba kuyu, kuyu, kuyu. Yaani kasr, jumba kuyu, villa nkuyu harumwa ye mbepvo. Mtrume hauzisa Jibril alayhi salam, hamba ya Jibril, ele jumba linu la ndo, ya, ye villa inu ya ndo, ye villa nkuu inu ya ndo, ha? Wo Mtrume nguso Jibril. Ye villa inu ya ndo. Ye nyumba idjisawo inu. Inu ya ndo. Ha? Ye mdzadze ola yakantsi pvala utawazo. Ola wa ndo. Djibrilu alayhi salam hamwambiya Mtrume ya ukana, ye nyumba yinu, le djumba linu, le villa linu, لفتى من قريش, la mnaidjana harimwa ye Bani Quraysh. Le djumba linu, ye villa yinu, o wadzadze wanu wadjisawo, ye dhahabu yinu, ye nuru yinu, yinu Mnyezi Mungu wayi réservé, فتى من قريش, mnaidjana yapvuha harimwa ye Bani Quraysh. Mtrume hamba ukana, ظننت أنني هو. Mtrume hamba ukana tsifikiri ya ukana mnaidjana uwo, mnaidjana yapvuha harimwa ye Bani Quraysh. Ha ukana Mtrume wapvuha harimwa ye Bani Quraysh. Mtrume hamba ukana tsifikiri ya ukana uwo ndami. Apvo nambilwa ukana ye mwinyi nyumba iyo, ye villa iyo ne. Ha? Tsifikiri ya ukana uwo ndami. Yaani mi nde mwinyi iyo. Ha uka mimi tsipvuha harimwa ye Bani Quraysh. Mtrume hauzisa. Mtrume hauzisa. Hamba ya Djibril, من هو؟ Ye uwo ndo, ye mnaidjana ya réservé wa ye nyumba yinu. Ye uwo ndo, ye mnaidjana ya préparé wa le djumba linu. Ye uwo ndo. Mtrume hamwambiya, Djibril hamwambiya ukana hindri, لعمر بن الخطاب. Le djumba linu, linu li préparéwa na Umar yadje yanikiwa lo. Umar nde ya préparéwa yadje yanikiwa lo. Umar ibn al-Khattabi nde ya préparéwa le djumba lilo yadje yanikiwa lo. Pvwa mwedjana yapvo. Imagine, Mnyezi Mungu amprépare ya djumba. Mnyezi Mungu aprépare djumba na wadzadze yadje yanike Umar. Pvwa mwedjana yapvo Umar ngwambo ukana, eka Mnyezi Mungu adorumiza o wanadamu wontsi piya, pvo bangweni kiyama, wandjiye mbepvoni, badi mdru mdzima, tsidjo fikiri ya ukana mdru mdzima uwo, yambilwa atsindjiye mbepvoni, uwo ndami. Pvwa mwedjana yapvo, pvwa mwedjana yapvo, pvwa mwedjana yapvo nge mhara, nge mhara. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Sisi ngarirendao, ngaridharauo, wakati ikao ndo rirendao, rishiyao, ha? Zihadithi za Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, nizo ikao ndo Mtrume yarambiyao. Watukufu wa Islam, watukufu wa Islam, ha? Harimwa hadithi yarengwa ni Abdullah ibn Amro, Mtrume ngwambo. Mtrume hakantsi ndaye ne maswahaba. Mtrume hakantsi ndaye na ye maswahaba wahahe. Hamwambiya, يا ابن عمر، لا تكون مثل فلان. لا إله إلا الله. Mtrume ngwambo, ya Ibn Umar, utsikaye hama fulani. Ye fulani harende bo Mtrume. Na mwangalie faswaha ya Mtrume, na mwangalie stratégie ya Mtrume, na mwangalie namna ikao, eka Mtrume ngwandzo yapvehe message. Mtrume ngumwambiyo Ibn Umar ya ukana, يا ابن عمر، لا تكون مثل فلان. Utsike hosoni, utsike hama fulani. Ye fulani harende bo Mtrume. Hamba fulani كان يقوم في الليل فترك. Haukana fulani, hakaudo renda, hakaudo djuha masihu ye swali, harantsi. Omwenzatru mwakaudo djuha masihu ye swali, apvasa inu etsumwihisa, harantsi. Fulani, omwenzatru mwakaudo some Kur'ani, etsumwihisa, harantsi. Mtrume ngumwambiyo Amr ya ukana, Ibn Umar ya ukana, لا تكن مثل فلان, utsikaye mfano wa fulani. Haukana warende, ha? Hakaudo swali swala za masihu, hakaudo swali swala za suna, hakaudo some Kur'ani, ha? Sha ndo mwenzatru mu. Ndo mwenzatru mu basi, etsumwihisa yende congé, etsumwihisa basi haredjeyi pvala yakaya, etsumwihisa basi harantsi zile ikao yale yakaufanya. Mtrume hamba ukana, لا تكن مثل هذا, utsike hama nduwo. Uwo, utsikaye hama nduwo. Utsikaye hama nduwo. Wo utsikaye hama nduwo, mndru ikao ye uka périodique. Mndru wa périodique, utsike hama nduwo. Haizo, Mtrume ngurambiyo ukana, harimwa hadithi yarengwa ni Aisha, radhiyallahu anha, أنها قالت. Na mwishiliye Aisha nguziso Mtrume. Nde mdrumshe wa Mtrume, ngumuziso Mtrume. Nguziso Mtrume. Na leo inu, ngamprofite rahana djandji harumwa hadithi, rahana djandji harumwa hadithi, ni réponde mndru yanusa suala. Ngapvo mndru yanusa suala, ikao, tsi publier publication, tsamba ukana, mdrumshe, owandruwashe, mdrumshe katsutadjia ndrongoo zindji. Mdrumshe, yaani, ze ndrongoo zitabisha owandruwashe, tsandzi ya publication, tsamba ukana, mwanamshe, katsuhutadjia umnike mali nyindji, katsuhutadjia umnike villa, umwashiye, mwanamshe wa leo nguhutadjio mbata. Nguhutadjio umconsidéré, umrespecté, ha? Umconsidéré, umrespecté, kadha wa kadha wa kadha. Pvwaka mndru yanidjibu o privé yanambia ukana bo fuashe, o wanawashe wa leo, o tsi ndizo wanawashe wa leo ngwandzo riali, o wanawashe wa leo ngwandzo riali, ngwandzo mapesa, ngwandzo kadha. Ashe. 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 Wallahi l'adhim. Wallahi l'adhim. Wallahi alladhi la ilaha illa hu. Tsorenga mfano, usiku. We mdrume, tsorenga usiku. O usiku, harumwa usiku wa kamili, ndo usiku wa kamili, urenge mbata, uhadisize mdrumshe. Mhadisize. Ublage ndawe naye, mblage mbapvi, msakarihe, umconsidère, umhadisize, mbude mbapvi, mpartage wana hindrini, udje uishi, udje uone usiku uwo. Basi usiku uwo, o masihu kuna humpara, ngudjo djidja. Ngudjo djidja. Ngudjo djidja, esha tsongeza pvo masihu umparao, yatsohudja, ndapvo kana pvo mtsana ngo mu ignorer. We mu ignorer pvo mtsana, pvo masihu c'est difficile. We mu ignorer pvo mtsana, ngawe ho salon, kutsu mrongoza, kutsu mwambia ndrongo yo, sha ukantsi harumwa e telefoni. Yapvo, pvo masihu utsambe ukana, no, qala Rasulullah, ngapvo tsawaho wandru waume, ha? E hadithi ni wahidjuwa. Tsishiya fundi hamba ukana, qala Rasulullah, ye mwanamshe yaparwa ne mdrume wahahe, yatsuhenda, ye malaika ngamlaaniyo. Izo kweli. Izo kweli. Sha, engo diwazo ukana mtrume harambia ukana rudi wa hadisi za tsena. Epvanu ngotsodjo hifadhwi hadithi bahi. Epvanu ngotsodjo ka uhifadhwi ye hadithi bahi. Ha? Epvanu ye hadithi bahi ndiyo widjuwao. Hudiwaza ukana, wa ashiruhunna bil ma'rufi. Ha? Epvanu hudiwaza ukana ngilazimisho umhadisize, ha? Umrongoze ndro, ha? Utsehe, umconsidère, hum ignorer. Pvo mtsana hum ignorer, pvo tasi hum ignorer. Tsi mahadisi, tsi mba ndrongo. Yapvo pvo masihu, eka umwambia ukana tsengela hunu, kana huishiya. Eka amba tsengela hunu, ngudjo amba kana pare portable, para Facebook yatsengeleye, para WhatsApp yatsengeleye, para Instagram yatsengeleye, para ndopvi yatsengeleye, kana hudja. Kana hudja. Kana hudja. Idhan, yapvo kana hudja, sha eka pvo mtsana humhadisiza. Tso mhadisiza pvo mtsana. Ha? Be ushwa lera mbili, be lera mbili, hau 30 minutes, mhadisize, ha? Umwambie makalima mema, upartage ndawe naye, ha? Umwambie wana makalima tsawala, ha? Bo mwandza, ngamhandzo. Wallahi le kalima ilo, ilo nuru ala nuru. Le kalima la ngamhandzo, eka ukaudjuwa. Yeka ye mdrume wa kiislamu, hakaudjuwa ye effet ikao le kalima linu, yaani lo ufanya hosoni mwa mwanamshe, kapvatsi mndru yadjo paroliziya. Leo inu, ngapvo wandru watsaho wangaliye Marina na Marimari, wafundishe mahaba. Hayi, rantsi. Karitsulinda Marimari yadje yarifundise mahaba. Karitsulinda Marina yadje yarifundise mahaba. Karitsulinda Ricardo yadje yarifundise mahaba. Ngarilindao Bwana Mtrume alayhi swalatu wassalam, haukana yaonde mahaba wayo, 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 yadje yarifundise. La ilaha illallah. Namwishiliye mnakiswa woyi. Namwishiliye emnakiswa woyi muhe matso. Namwishiliye mnakiswa woyi. Usiku, Mtrume hakana mna problème nde na Aisha. La ilaha illallah. Mtrume ngena mna souci nde na Aisha. Mtrume ngena mna problème nde na Aisha. Nde mdrumshe wahe, yamwandzao, yakahudjibwaniye, ngwaona mna problème, eza djiri hindri. Mtrume alayhi swalatu wassalam, handiso tsaha arrangement, Mtrume hatsaha arrangement, Aisha hausiu, hazimbi maravu. Mshina ukiri. Ngodjo mwanamshe, Aisha, wo swahaba, ha, izo kweli. Sha, wo mwanadamu. Mwanamshe ya, makati yetsu ye uheza mbapvi ze neri, makati hazimbisa mbapvi maravu, na yo tsi faute yahe. Eka mwanamshe hazimbise maravu, ha, yo tsi faute yahe, ha, wo ngwandzo ya soulagewa mbapvi, ngwandzo ya rongoziwa mbapvi, ngwandzo, ha, ya budewa mbapvi, et cetera. Ha, yo nde lazimu. Aisha, Mtrume hamrongoza, epvanu rende, eza djiri hindri, hayi. Ntsakubali. Ntsakubali. Mtrume, eza djiri hindri, eza djiri hindri, nambiye eza djiri. Non, non, ntsakubali, kadha wa kadha, kadha wa kadha. Mtrume hamwambiya ukana yengo onodje ya Aisha. Ha? Ye ngwandzo ripare mndru yadje pvanu yadje yarijuje. Ngwandzo nipare mndru pvondze yadje pvanu yadje yarijuje. Yadje yarijuje, yarangaliye, ha? Yarifanyise suluhu. Aisha hamba ukana oui, ngamwandzo upare mndru yadje yarijuje. Yadje yarishiliye, riangaliye. Mtrume hamwambiya ukana ya Aisha, engo fikiri nipare ndo, ye mndru ikao ngodjo djipvwa nimpare yadjo dahoni ndo, nipare Umar? Aisha hamba ukana shitsi Umar, إنه لذو فظ غليظ. Umar, ola mndru dwiri. Umar, ola mndru mwendza usiu. Umar, ola mndru dwiri, mwendza usiu. Yedja pvanu ngudjo nsankidi. Yedja pvanu ngudjo nibubua. Para mndru mdrwadjina. Fikiri mdrwadji bo mtrume. Fikiri mndru mdrwadji bo mtrume, she mndru tsi Umar. Fikiri mdrwadjina bo mtrume. Mtrume harudi hamwambia ukana, Abu Bakr. Nipare Abu Bakr yadje. Abu Bakr, hamba oui. Haukana Aisha kahwelewa ya ukana. Aisha helewa ya ukana, yaani Abu Bakr, wo mbabahe, wo mbabahe, wo papa hangu. Eka papa hangu hadja, ngudjo numbisa, ngudjo kandami, ngudjo ndailia, ngudjo kadha. Basi, para uwo. Wakati ula para hadja. Abu Bakri hadja. Basi namwangalie adabu. La ilaha illallah. Namwangalie ye adabu. Namwangalie ye adabu ya mwanamshe wa kiislamu hosoni mwe mdrume. Namwangalie adabu yahe mdrume. Mwangalie adabu yahe mdrumshe. La ilaha illallah. Mwanamshe, jabalun min al-adab wal akhlaq. Namwangalie ye adabu yahe mdrumshe. Mwangalie adabu ya mtrume. Mtrume ngufanyo adabu, ye mwanamshe ngufanyo adabu. Abu Bakri hadja, mtrume hamkaribisa, hakantsi, namwangalie adabu yahe mdrume, ye mdrume ndo hadisi adabu. Wo mtrume, mtrume kenya wakana washo, mi nde mtrume, mi nde mtrume, pvanu mi mtrume, mi mdru mtukufu. O utrume mbali, ze problème za dahoni zo mbali. Voyez, o utrume wo mbali, ze problème za mdrume na mdrumshe izo mbali. Mana ngapvo wandru, bofu, pvanu mi ntswelewa, e mdrume hangu wo fundi hasomo, haina mba ndrongo na hamba, itsobo kana, pvanu ntsisomo Egypte, hai, yapvo kausomo Egypte, yapvo basi. Ngapvo wanawashe wakonambia, wanawashe wendji, e ukana bofu, pvanu mi ntswelewa, eza djerende, e mdrume hangu, eka tsuda bamba ndrongo, yetso mba stop, yetso ndzia, zabari, pvala, anambia ari pvala somo Egypte, yapvo ye nde mze. Mimi tsisomo Egypte, mimi tsisomo Syrie, mimi tsisomo Saudi. E ndrongo tsile eka uka Egypte, eka usomo Egypte na kutsurumia, ketsina faida, eka usomo Syrie, kutsurumia, ketsina faida, e ndrongo tsile eka uka Egypte, uka nda upvini, ngebidi o appliquer zila wasoma Egypte. Zila wasoma Egypte, zi appliquer. Zila wasoma Syrie, zi appliquer. Zila wasoma Libye, zi appliquer. Izo nde zitsashiwao. Sha tsi ndo ukana, tsisomo kadha. Namwangalie ye adabu ya mtrume, mwangalie adabu yahe mdrumshe. Mtrume hamwambia Aisha, namwangalie adabu, namwangalie adabu. Mtrume hamwambia Aisha, "Ya Aisha, atabda'i al-kalami am abda'u ana?" La ilaha illallah. Ya salam. Ya salam. Mtrume ngumwambie mhazi ya ukana, "Atabda'i al-kalami am abda?" Ye ngotrendo urongowe, au ntrende mimi nrongowe? La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Ya salam. Ya salam. Ya salam. Ye mtrume yatsungulwa, mtrume wa Mungu, mtrume mtukufu, ulo na ze swifa zontsi pia, ngumwambie mdrumshe wahe ya ukana, "Ya Aisha, atabda'i al-kalam, e ngotrendo urongowe, ngotrendo udjeleze, am abda'u ana, au ntrende nidjeleze, nirongowe?" Namwangalie le djawabu lahe mdrumshe wa dini. Namwangalie le djawabu lahe mdrumshe wa dini. Mdrumshe wa iman. Mwendza malezi. E mdrumshe hamwambia mtrume ya ukana hindri. Hamba, "Kalla ya Rasulallah, ibda." Bo mtru, ndjadjo subuti, ndjadjo paro subuti nihutrende nrongowe. Ibda ant, trende urongowe, trende weleze. Ndjadjo subuti niparo hundja ho hanywanyi. Ndjadjo subuti niparo trende nihu urongowe. La. Ya Rasulallah, trende, trende urongowe, trende weleze, trende kadha. Wakati ula mtrume handiso eleza ze problème, basi wakati mtrume yaelezao, Abu Bakr hausiu. Abu Bakri hahausiu. Hamba, "Ya Aisha, ye huwaswili daraja hata ngodongo, yaani, huwaswili daraja hata ngodongo enda kinyume ne mirongozi ya mtrume." Abu Bakri kadjashinda subiria. Abu Bakr kadjashinda yasubiria. Abu Bakr ni Siddiq kadjashinda yasubiria. Hadjuha, haheusiu. Apvo yaone mwana hahe, pvo yaona ye mwana hahe, yadjibuo mtrume alayhi swalatu wassalam. Leo yinu, eka ngapvo problème, ha? Leo yinu, eka ngapvo problème, basi ye mbaba he mdrumshe, woye humbisa ye mdrumshe, wadorenda, mdzadze he mdrumshe, ye udo saidiye mdrumshe, ye renda naye mdrumme, ye mdjewiriya, ye mrendaje. Wallahi al-azim, ngapvo wadzadze, o wadzadze wao na walile wadjeshe. Ngamredjezo, raha nidjatimize kiswa, ngapvo wadzadze, o wadzadze wao na walile wadjeshe. O wadzadze wao na walile wadjeshe. O wadzadze wawo na walile wadjeshe, enda wa, nde mdzadze, yazaya mwana, mwanamshe, yamloza na mdrume, baanda yapvo yandzo yadorenda yadomtarumwe mwanahe na pvala salolwa. E mdzadze uwo, ilo dhambi kuyu kabisa. Ilo dhambi kuyu. Ha? Ngapvo mdzadze usubutu hambie mwanahe, ya ukana, ha? Eke mdrume hamba kadha, mdru hamba kadha. Eke mdrume hamba kadha, kadha. Yaani, badala ukana yasomese e mwana. Yarekebeshe mwana. Yamwambie ukana fahamu, wo nde mdrume waho, utsido mrongoza nayi, utsido mdjoha mwanyi, ha? Sha ngu mtravailler. Mdzadze ngu travailler mwana, ha? Ha? Mdru kakubali, pvala kadja hwashiya. Ngapvo mdrume yanambia ukana bofu. Ngamina mezi miraru, mezi miraru ya kamili, e mdrumshe wahangu ntsumdjuwa mba ndrongo. E mdrumshe wahangu henu wakati nandza nimkomeye, mashaka. Henu wakati nandza nimkomeye, mashaka na baya. Eza djiri ndri. Duka, hari pvala mdzadze hamwambia, ya ukana eke mdrume waho ukomeya, mdru kakubali, eke mdrume waho utsaha, mdru kakubali, paka ende yahuwasho mdjini, e mabani haho wawasho mdjini, e mabani haho ngwaona nyumba, ngwaona nkurwabwe, e mdrume waho kadja hwashiya, kadja hufanya ndrongoyo, yapvo eka ngodo mbuliya, ngombuliyo haki yahe, yapvo kana uhuwashiya, yapvo nge bidiyo eka ngwandzo yahuwashiye, utsikubali ukomeya. La hawla wala quwwata illa billah. E mdzadze uwo nalile djeshe. Nalile adhabu ya Mngu. Nalile ya adhabu ya Mngu ya djeshe. Mtrume alayhi swalatu wassalam. Mtrume alayhi swalatu wassalam. Ngurambio ukana. Mtrume ngurambio ukana. Eka tsido amrishiwa, niamrishe mdru yasujudie mdru itsotsi Mnyezi Mngu, la amartu almar'ata liyasjuda li zawjatiha. Eka tsido towa ordre, niamrishe mdru itsokao yontsi, yaabudie mdru, yasujudie mdru itsotsi Mnyezi Mngu, la amartu almar'ata, tsidjo amrisha mwanamshe, liyasjuda li zawjatiha, yado sujudie mdrume wahahe. Wasujudu huna, ne ho sujudia hunu, an takuna fi ta'ati zawjatiha, yakaye harimwa ye twaa ya Mnyezi Mngu tabaraka wa taala. Yo nde mana ikao, Mtrume ngurambia ukana. Ngapvo wanawashe, maudu siku ya kiyama wanawashe ngwadjo ambia ukana, ya Latwif, Mnyezi Mngu nadjaaliye wanashe hatru walo harimwa darasani yontsi pia, wadje wandjie harimwa hadithi inu. Namwambe amina. Namwambe amina. Mnyezi Mngu nadjaaliye ye hadithi ndjoka huivumbua pvanu apvasa inu, o wanashe hatru pia, walo harimwa e darasa inu apvasa inu, ro walo pvanu, ro wadjo kodja waishiliye, Mnyezi Mngu nadjaaliye wandjie harimwa hadithi inu. Namwambe amina. Namwambe amina, kabla ya rahane djanise hadithi. Mnyezi Mngu nadjaaliye o wanashe hatru pia, walo harimwa e darasa inu, wandjie harimwa ye hadithi nidjoka uvumbua apvasa inu. Namwambe amina, ba kutsudjo kibala ngiyo dahupvi. Mkinishe wambe amina, Mnyezi Mngu akubali uke mengoni. Namwambe amina nyontsi pia. Mnyezi Mngu nadjaaliye o wanashe hatru walio harimwa e darasa inu, wontsi pia wandjie harimwa e hadithi nidjoka urenda, nidjoka uyamba apvasa inu. Namwambe amina, ba karitsudjuwa ye ulona ye kibala ndayipvi. Mkinishiha, wambe amina, Mnyezi Mngu ya urende yokana wende mengoni. Mkinishiha wambe amin, Mnyezi Mngu ya utie harimwa le buku ilo. Mkinishiha, wambe amin, Mnyezi Mngu ya mtie ni yaritie pia harimwa e mbepvo. Haizo haina mndru nambe amin, raha ne djavumbua o wanawashe wao, namwambe amina, Mnyezi Mngu adjaaliye o wanashe hatru pia, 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 o walo harimwa e darasa inu, o wadjo kodja waishiye, pia, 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 wandjie harimwa e hadithi inu. Endayi, Mtrume ngwambo. Maudu siku ya kiyama, ngapvo wanawashe, e mwanamshe uwo, Mnyezi Mngu ngudjo mwambia ukana, yewe mwanamshe wewe, enda angalie harimwa e milango minane ya mbepvoni, utsunguo mlango wandzao undjie. Wanyawe, labeka. Bo furedjeza, ya salam. Mwanamshe, ngudjo bangweni kiyama, yahime, Mnyezi Mngu ambe ukana, mwanamshe wewe, enda harimwa e mbepvo, wende wangalie milango ya mbepvoni yo minane, undjie weka undo wandzao. La ilaha illallah. Mwanamshe, e milango minane ya mbepvoni, Mnyezi Mngu ngumwambiyo ya ukana, mademoiselle, bweni wa hairi, bweni wa hairi, enda angalie milango minane ya mbepvoni, ungie kula mlango wapvendza. Milango minane ya mbepvoni, enda wangie kula mlango wapvendza, enda pvasa no ndo wangie. Wo Mwezi Mngu nde amwambia, tsi daika, Mwezi Mngu waye asihambia, bweni iyo, ende yangalie milango minane ya mbepvoni, angie kula mlango apvendza angie. Mwezi Mngu Mngu nadjaaliye o wanashe hatru pia walo harimwa e darasa inu, o wanashe hatru pia wali, wanashe hatru, o wadzadze hatru, e makoko, pia wake mengoni mwa wandru ikao Mnyezi Mngu ngudjo wambia maudu siku ya kiyama, wende wandjie harimwa ye mbepvo, harimwa o mlango wadjoka handza. Enda wa, mtru apvo kana c'est facile. Eka ngwandzo uke mengoni, c'est facile. Ngami sûr ya ukana o wanashe pia, o wanashe hangu, ro wadzadze, walio harimwa e darasa inu, haina mndru ngutamani yadjende, yandjie harimwa e mlango wa mbepvoni. We ngwandzo undjie. Eka ngwandzo undjie harimwa e milango, eka ngwandzo uparise le cadeau ilo, ishiya. C'est facile. Wallahi, c'est facile. Wallahi, c'est facile. Comme on dit bonjour. Mtrume ngurambia ukana hindri. Ndrongo ndraru basi. Ndrongo ndraru wezifanya, ndraru hwenda nne, wezifanya, ngoparo. Mtrume ngamba ukana hindri. إذا صلت المرأة خمسها. Eke mwanamshe aswali ze swala ntsanu za usiku. Inda gali, ndrongo ya mwando. إذا صلت المرأة خمسها. Eke mwanamshe wa kiislamu hazingare swala, ze swala ntsanu za usiku, kazitsumbira, nguzizingaro ndro, katsuzirenda, katsuzi négligé, nguswali ndro, e namna ladhimu, e baada yapvo. وصامت شهرها, hafungu ye tsumu ya Ramadhan, hafungu ye tsumu ya Ramadhan, hazingare swala, o mwezi wa Ramadhani, ye ufunga, ye kado négligé tsumu, ye ufunga tsumu ya Ramadhani, e baada yapvo. E baada yapvo, وحفظت فرجها, hahifadhwi e wazi yahahe. Bimaana, katsi hama nda wala walo na zihawara. La ilaha illallah, katsi hama nda wala. Watukufu, haina wakati mtsongo yeshiliya hadithi. Haina wakati nadwandza ntimizi, ngapvo mndru anambe kana bofu. Bofu, ngwambo hadisi zindji makati ngotsaha wambe ila, wambe ila, wambe ila. Oui, ntsudji contrôler. Franchement, zeno, ngami excité hata makati mi kashina dji contrôler. Mana ngapvo bofu, bofu, wallahi l'adhwimu, makati wotso nda hula, hwende hula, hwende hula, ha? Dwe timizi kiswa ndzima, rielewe bo fundi. Wallahi ngami excité. Eka ngamwambo darasa mi uka excité hata namna ikao, yani ngamwandzo nambe pia, ngamwandzo nitowe pia izo ndjuwao nambe hamwedja, na yo kena ukiri. Kena ukiri nitowe pia hamwedja, ngebidi wadoro ha ndzima, ha ndzima, ndzima ihise, ndzima ihise, ndzima ihise, yasa idunge, yo nde namna iyo. Sha, kabla rahana djatimize hadithi, ngapvo mna kiswa na hadithi yanirendaje. Mwanamshe yanipara harimwa nyumeni pvanu. Mwanamshe yanipara yaniyambiya ukana bofu. Bofu. Ngamwandzo, bofu ngamwandzo conseil. Tsamba yo urende, e conseil wandzo hendre. Hamba bofu, ngamwandzo e mdrume hangu. E mdrume hangu mi umwandza hata. E mdrume hangu mi umwandza hata. Sha, o wakati naka jeune, o wakati naka jeune, tsika tsi déraper mbapvi. O wakati naka jeune, tsika tsi déraper mbapvi. Tsika tsi déraper mbapvi, tsika tsirengwa ni shetwani, tsi déraper mbapvi. Makati, wala wandru nakada mi nao, makati wo udjo uniheya harumwa she hitswa, tsido fikiri mbapvi passé, no lila, eba Mnyezi Mngu ansamihi au raha. Eba Mnyezi Mngu ansamihi, eba Mnyezi Mngu ansamihi hau raha, eba Mnyezi Mngu. Sababu ukana bo, tsa mwanamshe wa, keri nihutamaniye hadithi. Mtrume hamba ukana, Mtrume hamba ukana, الإسلام يجب ما قبلها. Yani, zila mndru wafanya, zembi wafanya. Hukana hawara, hukana hawara, hukana kadha, hukana kadha, hukana kadha. Ishiliya. Mana ngapvo wandru ikao, wanashe hatru ikao ngo harimwa perturbation, ngo harimwa problème, ngo harimwa souci. Bofu. Eba zihawara nakanazo. Bofu, tsifanya. Bofu, ngami harimwa tabu. Eba Mnyezi Mngu ansamihi. Ishiliya. Ishiliya, ishiliya pvasa inu. Mnyezi Mngu ngurambiya ukana. Mnyezi Mngu ngurambiya ukana. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. Mnyezi Mngu ngurambiya harumwa ye Kur'ani ya ukana, o wandru wale ikao ndo wadjihifadhwi na shirk, watsibahi wadjihifadhwi na urahitswa na zina. Mtrume hamba ukana, ومن يفعل ذلك, e mndru yarahitswa, au yafanya zina, au yashiriki Mngu, Mnyezi Mngu hamba ukana, يلق أثاما, wafanya dhambi ndziro. يضاعف له العذاب. Maudu siku ya kiyama, wala wakaufanya zina, wakaukana zihawara, wakaufanya zina, Mnyezi Mungu kana hindri, يضاعف العذاب, ngwadjo udouble wa zi adhabu. Maudu siku ya kiyama, Mnyezi Mungu ngudjo double zi adhabu za ho wandru ikao ndo wakaufanye zina, wakaurahitswa, wakaufanye madhambi, wakaufanya izo. يضاعف له العذاب ويخلد فيه مهانا. Ngwadjo uhantsiwa, ngwadjo uyelehwa, ngwadjo uyelehwa djanguo harimwa omoro wa jahannama. Basi Mnyezi Mungu hadjaka hutowe secret. Mnyezi Mungu ngwambo. Mnyezi Mungu ngwambo. Ya ukana hindri? إلا من تاب وآمن. Mnyezi Mungu ngwambo kana, ama wala watubia, wala wakana ze hawara watubia, wala wakana ze hawara watubia, wala wakawenda harimwa ze bali watubia, wala ikao ndo wakana ze hawara shihuna djana, wapvuwa ze mba, wa avorté, sha zila pia zila dépassé, c'est dépassé, zila pia passé, passé, zila pia wazirantsi, watubia, basi na ezi djiri hindri, eka utubia. Mnyezi Mungu kani, إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا. Mnyezi Mungu kani, wala watubia, wadja na istighfara, watubia hosoni mwa Mnyezi Mungu, watubia za kweli, ha? Mnyezi Mungu kani, إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا، أولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Wao, Mnyezi Mungu ngudjo badili ye makosa wakana yontsi pia. Ezina wazifanya, ezi madhambi wazifanya, Mnyezi Mungu ngudjo renge madhambi yao yontsi pia, yayakause yafanye ndjema. Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Ye madhambi wayafanya pia, ezina wazifanya, ye ze bali wazenda, ze hawara wakanazo, o wakati watubia za kweli, Mnyezi Mungu ngondo harenge ye madhambi yao yontsi pia wayafanya, Mnyezi Mungu ayakausa ndjema. أولئك, wao, يبدل الله سيئاتهم حسنات, Mnyezi Mungu ngudjo badili zembi wazifanya, yazifanye ndjema. وكان الله غفورا رحيما, na Mnyezi Mungu nde mwinyi maghfira, mwinyi rehma, جل جلاله عم نواله. Watukufu, narendeleye harimwa ze hadithi mbili, ridjo udjuwa utimizi ye darasa. Mtrume ngwambo. Basi wanawashe wadjoka uparwa maudu siku ya kiyama. Wanawashe wadjo uparwa maudu siku ya kiyama. Mnyezi Mungu ngudjo wapara, yawambiye ukana, namwende harimwa ye mbepvo. Alhamdulillah. Namwende harimwa ye mbepvo. Mwende mwatsunguwe, mwende mwatsunguwe omwango mwandzao, mdjiye mbepvoni. Basi Mtrume ngurambiya ukana, إذا صلت المرأة خمسها, eka mwanamshe wa kiislamu, yeka ye mwanamshe wa kiislamu hafunguze tsu, eka mwanamshe wa kiislamu hazingare swala ndro, hazingare swala ndro, nguiswali à l'heure. Nguiswali à l'heure, tsi bahi hafungo mwezi wa Ramadhwani. Hafungo mwezi wa Ramadhwani, baada yapvo, hahifadhwi ye wazi yahahe, kadjadji rambaha, katsina hawara shiwina djana, hadjihifadhwi na zina, hadjihifadhwi na zina, وأطاعت زوجها. Baada yapvo, hatoyi ye mdrume wahahe. Basi maudu siku ya kiyama, Mnyezi Mungu ngudjo mwambiya ukana hindri, ادخلي الجنة, ndjiya mbepvoni, على أي باب شئت, harimwa hayina mlango wandzao. La ilaha illallah. Ndrongo nne basi, mwanamshe nguzifanyo, maudu siku ya kiyama yadjiyambilwa ukana, ndjiya mbepvoni, harimwa hayina mlango ikao ndo wandzao. Watukufu, naredjeyi harimwa ye kiswa ya Mtrume ne mdrumshe wahahe. Mwende mwaone adabu, rende rafundishiye. Basi, Mtrume alayhi swalatu wassalam, ngumwambiyo Aisha, يا عائشة، أتبدئي الكلام أم أبدأ أنا؟ Ye ngotrendo urongowe, au mimi ntrende nrongowe? Ngasina problème. Mdrume ngena problème ndene mdrumshe wahahe. Ngo harimwa taabu, ngo harimwa mashaka, ngo harimwa souci. Ha? Ngwatsahao intervention. Mtrume ngumwambiyo Aisha, أتبدأ الكلام أم أبدأ أنا؟ O wandrume wa leo, e mdrume wa leo, eka mdrumshe wahahe ndo hamba marongo. Hay! Pvanu ngwandzo shindane, we kudjasoma, ha? Mi tsika Egypte, ngamina diplôme, ngamwelewa. Hay, baba ne ndrongo tsi ndo kana uka Egypte, be sho uka Maka, be sho uzalwa Maka. Sha, be sho uzalwa Maka, ha? Sha inu débat ya mdrume na mdrumshe. Wandru utsaha maslaha, wandru utsaha solution. Sha mdru kamba ukana mi tsika Syrie, mi tsika Egypte, mi tsika Saudi, mi tsika, yaani yo ndrongo tsi ndo uka Egypte, e ndrongo ndo ukana welewe mtsahe namna ya utsaha rangement. Ehe, eza djiri ndri. Ndo ukana Aisha hamwambia Mtrume ukana, "Ya Rasulallah, ibda il kalam, ngodjodjuwa wandise hweleza imahabari. Tsina usubuti nrongowe, tsi mpaka hurongowa. Tsina usubuti nrongowe." Wo mwanamshe mwendza mastehi, mwanamshe mwendza adab, ngumwambiyo ye mdrume wahe ya ukana, "Tsina usubuti nrongowe, tsi mpaka hurongowa bo Mtrume." Mtrume handiso eleza, Mtrume ngwelezo, Abu Bakr hausiu. Imagine, Abu Bakr hausiu, pvo yaone mwana hahe yamloza na Mtrume, ye mwana hahe yadjibu ye mdrume wahe, ye mwana hahe yadjibu Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Abu Bakr hadjuwa pvala ngwandzo ende yamreme. Abu Bakr hanerveha, ngwandzo ende yareme Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Aisha wakati Abu Bakr yadjuha, mbabahe yadjuha, yandzo ende yamadabishe, Aisha rambiwa hata hadja handjiya Mtrume dingoni. La ilaha, ndangalie mahaba, ndangalie amour. Aisha hadjuha, harambiyo, hata hadja handjiya Mtrume dingoni. Habwandaya. Mtrume hamwambia Abu Bakr ukana, "Ya Aba Bakr, pvanu mi ndja upara pvanu, udje ububwe mdrumshe." Mtrume hamwambia Abu Bakr ukana, "Bo Abu Bakr, ndja hupara udje dahoni, udje unibubulie mdrumshe, udje umbihe, tsi hupara udje utre suluhu, eka kuna ushinda utre suluhu, apvo kayiri urohe, apvo kayiri uredjei, ha? Ba mi ndja hupara udje hunu, udje umbihe. Ndja hupara udje hunu, udje umbihe, ndja para udje hunu, udje unibilie mdrumshe, sha tsi hupara udje uritrine suluhu, udje utre maslaha, sha tsi ndja hupara udje umbihe." Abu Bakr kadjashinda stahamiliya. Abu Bakr kadjashinda yastahamiliya. Abu Bakr haroha. Abu Bakr haroha pvondze. Namwangalie Mtrume. Namwangalie Mtrume eka ngutsaha ranger asosi. Eka Mtrume ngwa, enamna Mtrume yakauranger ze problème zahe. Namwangalie enamna Mtrume yakauranger ze problème de couple zahe. Mtrume hakaushe mdrumshe. Hamba ya Aisha. Engodjo hadisa kutsudjuwa. Namwangalie l'homme romantique. L'homme le plus romantique du monde, Sayyidina Rasulallah. L'homme le plus romantique du monde, c'est le prophète alayhi salatu wassalam. Il nous enseigne. Le prophète nous enseigne, nous les garçons. Le prophète enseigne les hommes comment on range les situations à la maison. Qu'est-ce qu'il a dit le prophète ? Mtrume hamwambia mdrumshe, hamba ya Aisha, ye ntsi hwambie mna dossier tu, ntsi hwambie mna dossier. Aisha hamba ukana, yinu dossier ndayi, ye dossier utsaho unambie. Bo mtru, ye dossier utsaho unambie ndayi. Mtru hamba ukana, e ngodjuwa zadjiri msirini leo kutsudjuwa. Ngodjuwa zadjiri msirini leo au kutsudjuwa. Ezadjiri msirini. O msirini leo, pvwadjiri ndrongo. Ngodjuwa ze ndrongo zadjiri au kutsuzidjuwa. Wakati ula Aisha, ngodjo mwanamshe, nge curieuse, ha? Harumia la curiosité, ngwandzo yadjuwe, ha? Ezadjiri ndri, zadjiri ndri, Mtrume, zadjiri ndri. Mtrume hamba ukana, pvwadja mdru, ho msirini, hadja hanuzisa ukana, e mdru ikao wo umwandza ndo. Ngapvo swahaba, ya hadja ho msirini, Amru ibn al-Asi, Amru ibn al-Asi, hadja hanuzisa, "من أحب إليك يا رسول الله؟" Bo mtru, ye mdru ikao wo umwandza swafi ndo. Ye mdru ikao wo umwandza. Namwishilie l'homme romantique. L'homme le plus romantique du monde. Ngu répondre. Ha? Pvwadja mdru, nguziso Mtrume. Pvwaka public. Pvwaka ya public. Maswahaba ngo msirini. Public ngiyo pvala. Mtrume kadjaona haya. Mtrume kadjaona haya. Harumwa public iyo. Harumwa wandru wao. Mtrume hadjiconcentré hamwambia Amr, hamba ya Amr, ngwandzo nihwambie mdru ikao mi umwandza, ye mdru ikao mi umwandza swafi, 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 ye mdru ikao mi umwandza, hamba nde mdrumshe hangu Aisha. Aisha mdrumshe hangu, wo mi umwandza rahana, wo mi umwandza rahana ze litchi za mkazi. Aisha, wo mi umwandza rahana ze litchi za mkazi. Mtrume ngwambi, yaani wo mna sologa, sha mtru kadja pvena mna iyo. Yaani, mtru hamba ukana, Aisha, wo mi umwandza tande za mwiso. Wo mi umwandza, mi umwandza, mi umwandza, mi umwandza. Wo nde mdru wa mwando ulwa harumwa roho. Wo nde mdru wa mwando ulwa harumwa cœur. Ye cœur ya hangu mdru nimwandzao, Aisha, wo ndo uka mi umwandza. Aisha hamwambia Mtrume, hamba ya Rasulallah, izo kweli? Izo kweli hu atteste? Izo kweli huzambe uka? Izo kweli? Ha, e maswahaba waishiya pia, ya ukana wa, mtrume hamba ukana naam. Aisha hadiwaza ze problème. Aisha hadiwaza ukana pvala haka hausiu. Aisha hadiwaza ukana pvala haka hausiu. Hadiwaza ukana pvala hakana utungu. Hadiwaza ukana pvala pvwaka problème. Hadiwaza zontsi pia. Handiso tseha, handiso tseha, handiso tseha, handiso djiviwa, pvo yeishiye mdrume wahahe, yamwambia ukana, ye umwandza, tsena ye umwandza, tsena ye umwandza. Ye wewe. Ye wewe. Watukufu, la ilaha illallah. Ngapvo usiku, Ngapvo usiku nambiye mdrumshe hangu, tsambiye mdrumshe hangu, tsamboshe, ngamwandzo nutamani kado. Pvanu, si wandru waume, franchement, si wandru waume, yaani si mabovishi swafi. Yaani si mafenya, usiku tsuse mdrumshe hangu. Tsambo boshe, ngamwandzo unambiye, ngamwandzo nutamani mna kado, mna kado. Mba hindru hindri ikao eka tsutamania, ngodjo djibiwa. Ndrongo hindri eka tsihutamania, ngodjo djibiwa. Antsa nutamani mna kado, ndrongo hindri. Ngamdjo le djawabu. E mdrumshe hangu hanambiya ukana, ngwandzo ntamani kado. Zo kweli ngwandzo ntamani kado, nidjo udjibiwa? Tsamba oui, mi tsika ulinda ukana ngudjo ka unambiya ukana, enda nihuliye bubu, enda nihuliye kadha, enda nihuliye kadha, enda fanye kadha. Sha e réponse, ngedjo ka uni, e réponse mastaanjabu. Hanambiya ukana boshe, izo kweli, ngwandzo nitamani kado. Tsamba, ah, hamba le kado nilandzao, ngamwandzo, eka uro hapvondze, reka hwende hazini, reka hwende ho msirini, eka uro hapvondze, hwende ho msirini, hwende hazini, huredjei odahoni, mdru kakantsi raha raha wedja nika mna bizu. Mdru kakantsi, mdru kahantsi mkoba, mdru kahantsi, mdru kende wakantsi harumwa e canapé, mdru ngamwandzo hata udjo ndjo dahoni, untsahe umbapvi hanu ndjo ukaya, unike mna bizu randzi, ye wende wakentsi. La ilaha illallah. Yo nge tsaho 1000 euros. Yo ke tsaha 1000 euros. Iyo ketsutsaha 1000 euros, iyo ketsutsaha mapesa mendji, yo kuna kahwenda harimwa le duka la fulani, yo kuna kahwenda harimwa butiki, wende wado zungulia. Yo ketsutsaha mapesa mendji, yo ketsutsaha 1000 euros, yo ketsutsaha 10 000 euros. Mna bizu, mna bizu, mna bizu mtutu, mna bizu mdzima basi, ha arranger solution. Ha arranger solution, mna bizu, ha arranger ilo cadeau kuu. Haizo, ndo mwambiya pvo tasi, mwambiye pvo tasi, boshe ngamhandzo. Pvo mtsana, boshe ngamhandzo. Pvo mwasihu, boshe ngamhandzo. Basi eka umwambiya, je t'aime pvo tasi, je t'aime pvo djioni, mna bizu pvo masihu, basi pvo masihu kuna ukantsi udamba ukana, ah, boshe pvanu, ngutsodjo djidja, yende djo hupropose, boshe, ngohunihutadje leo, boshe, ngwandzo nihudjibize leo, boshe, kuna ndo mwambiya, parce que nge heureuse, nge heureuse. Ngena furaha, ha? Ngena furaha, randzi ndo pvo tasi ngena furaha, ye mdrume wahe ngumwandzo, ye mdrume wahe ngumwandzo, ye mdrume wahe ngumoneso, ngu atteste, pvo masihu kapvatsi dégâts, pvo masihu kapvatsi za dégâts, kapvatsi mashindano, ye mdrumshe ngudjendo waye, katsuparwa, zabari, hasa haroziwa pvo tasi, hasa harende, hasulajewa pvo tasi, hasa harongoziwa ndo pvo tasi, pvo masihu kapvatsi za ukana wadoka, ya ukana kadha wa kadha, ngudjuwa eza mpasa, zabari hauka nge heureuse. Sha eka katsi heureuse, yapvo hata, eka katsi heureuse nge harimwa mafitsi, apvo kana ushinda yatekeleze izo ikao ndo yarenda yaamrishiwa. Watukufu, ze dakika zihisa, ze dakika zihisa, ye makswada yahe darasa ya leo, rikahandza ronese ukana, ngiladhimishiwao, ye namna rakaya harimwa mwezi wa Ramadhwani, rikaye harimwa o mwezi wa Shawali, ne mezi mindrwadjine, ridjimiliye harimwa amali za kheri, ridjimiliye harimwa izo ikao ndo Mwenyezi Mungu yariamrisha, bado ridjo hundra o utukufu, o waka uswali, apvo ye swala za masihu wazidishe, o waka usoma ze hitima wazidishe, o waka ufanya ze amali za khairi wazidishe, o waka udo hadisi zo wandru washe wazidishe, o waka udo hadisi zo wana wazidishe, o waka udoka harimwa ye marengo ya kheri wazidishe, o wadoka harimwa ze darasa wazidishe, haina amali waka huifanya uzidishe, ze auradi, waka udo djane ze auradi uzidishe, haina amali ikao ndo waka huifanya uzidishe. لأن الأعمال بالخواتيم. Ze amali ndo mwisizoni. E ndrongoo yo ngiyo ho mwisizoni, sha tsi ndo mwandoni, mndru yatsi ndo lewa zile ikao ndo yasa yafanya, sha na lewe, ya ndo tamani, Mwenyezi Mungu yadje yamrengezize izo ikao ndo zabaki, ngarikazao pvanu leo yinu, na womba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala yarikubaliye ze ibada, rombe Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala yaritsanganye harimwa ye mbepvo, rombe Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala yazidishe mahaba na nuru harimwa ze couple, rombe Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala yarithibitishe harimwa ye haki, rombe Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala yarizidishe iman, rombe Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala yatowe ze taabu ho malahoni, rombe Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala yaritole ze taabu, yarinike mwishiliano, yarinike ze kheri, yarithibitishe harimwa ye dini, yaridjaaliye rike mengoni mwa warumwa he marenda zema, إنه على ذلك لقدير, hauka weye nde mshindzi, tabaraka wa taala. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته. اللهم احفظنا من البلاء. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. إن ذلك يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا ذا الجلال والإكرام. Ya Rabbi, ngarihuombao he madzina matukufu yahaho, ngarihuombao heze swifa nyikamilifu zahaho. Mnyezi Mungu, haina mndru ikao ngena haja, Mnyezi Mungu uridjibule ze haja zahatru ya Rabbal Alamin. Urihifadhwi ye malaho yahatru no wade wahe corona. Ya Rabbi, rihifadhwi, rasi, ro wandru waume, ro wandru washe, ro wana, re malaho yahatru no wade wahe corona. Ya Rabbi, hifadhwi ye malaho yahatru no wade wahe corona. Ya Rabbi, rihifadhwi no wade wahe corona. Udjaanlie wandru ikao ndo wazingara, wanike unono. Mnyezi Mungu, redjeze harimwa misihiri. Mnyezi Mungu, redjeze harimwa misihiri yahatru. Redjeze harimwa ze ibada zahatru. Redjeze harimwa ze hazi zahatru. Uriwafikishe harimwa zo kana kheri ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, djaaliya haina mndru ikao nge harimwa taabu, nge hata harimwa taabu za maesha, taabu za papier, taabu za mdrumshe, taabu za wana, haina taabu ikao ndo mdzima harimwa si ulo nizo, Mnyezi Mungu yamtowe harimwa zi taabu izo. Mnyezi Mungu uritowe harimwa zi taabu ikao ndo ulo nizo. Mnyezi Mungu urizidishe mariziki mendji. Ya Rabbi, urizidishe mariziki mendji. Ya Rabbi, urizidishe mariziki mendji. Ya Rabbi, urizidishe mariziki mendji ho malahoni hatru. Uritiniye baraka ze mali zahatru. Uritiniye baraka ze mali zahatru. Uritiniye baraka ze mali zahatru. Mnyezi Mungu uridjaaliye, urithibitishe harimwa iman. Ya Rabbi, urizidishe iman. Ya Rabbi, urizidishe iman. Ya Rabbi, urizidishe iman. Ya Rabbi, urizidishe iman. Uruzukiye yeke le kalima la mwiso lahatru, nasi uro harimwa dunia inu, nde la ilaha illa Allah. Ya Rabbi, ridjaaliye ike le kalima la mwiso lahatru, ridjo ulamba, nasi uro harimwa dunia inu, nde la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. يا ربي يا كريم يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعالا لما يريد. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Watukufu Islam, ngaridjo ukaza yapvo, insha Allahu Taala, na uomba Mnyezi Mungu Jalla Jalaluhu yarikubaliye zo ikao ndo rafanya. Watukufu, ze darasa kazina ndo kaya haina usiku, mana ngamdjo ka ureprene hazi maudu, maudu ndapvo niredjeyo hazini, haizo eka kamdjaniona harimwa darasa, mndru atsudjo shanga, apvanu fundi nge mwade, epvanu fundi arende, ritsomono darasani. Ngamdjo ka urenga hazi maudu, insha Allah, ngamdjo ka uredjei hazini maudu, yapvo ze darasa kazina ndo kaya haina usiku, yapvo ze darasa ngazidjo ndo kaya ze weekend. Eka rihundru mba wakati, eka usiku tsilawa hazini na kabula, ngamina mba wakati, ngaridjo fanyise darasa, she darasa kena uka haina usiku, mana ngamdjuao ze hazi ngizo ndziro, yapvo ngaridjo uredjei harimwa programme yahatru ya kamal ada, de samedi dimanche, ye samedi éducation des enfants, ngaridjo uredjei harimwa éducation des enfants, haukana sisi, haina dimanche, rido kaya harimwa éducation des enfants, ye samedi éducation des enfants, ye dimanche sukaya harimwa ze sujet mbali na mbali zahatru, mndru ka kamdjaniona harimwa darasa, mtsudjo fikiri ka ngami mwade au kadha, sha iyo nde hazi, insha Allah Taala, ngamdjo mnikani ze programme iho ikao ndo rendao, insha Allah Taala. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أحبكم في الله.